Dyfala, faint rydw i'n dy garu. Ar ei ffordd i'r gwely, cydiodd sgwarnog bach sbonc yn sownd yng nglustiau hirion sgwarnog mawr sbonc. Roedd eisiau gwneud yn siŵr bod sgwarnog mawr sbonc yn gwrando. Dyfala, meddai, faint rydw i'n dy garu di? O, mae'n anodd iawn dyfalu hynny, atebodd sgwarnog mawr sbonc. Dyma faint rydw i'n dy garu, meddai sgwarnog bach sbonc, gan estyn ei freichiau ar agor led y pen. Ond gallai sgwarnog mawr sbonc ymestyn ei freichiau hir hyd yn oed yn bellach. Ond rydw i'n dy garu di gymaint â hyn, meddai yntau. Mae hynny yn lot fawr, meddyliodd sgwarnog bach sbonc. Rydw i'n dy garu di mor uchel ag y gallai i gyrraedd, meddai sgwarnog bach sbonc. Rydw i'n dy garu di mor uchel ag y gallai gyrraedd, meddai sgwarnog mawr sbonc yntau. Mae hynny yn byr uchel, meddyliodd sgwarnog bach sbonc. Byti nad yw fy mreichiau i mor hir â hynny? Yna, cafodd sgwarnog bach sbonc syniad da. Fe rowliodd ben i waerod a gwthio'i draed sbonc mor bell ag y gallai i fyny'r goeden. Rydw i'n dy garu di at flaenau fy nhraed, meddai e. Ac rydw i'n dy garu di at flaenau dy draed hefyd, meddai sgwarnog mawr sbonc, gan daflu sgwarnog bach sbonc i fyny i'r awyr. Rydw i'n dy garu di mor uchel ag y gallai i sboncio, meddai sgwarnog bach sbonc gan chwerthin. A bownsio, bwp bwp, yn ei unfan. Ond rydw i'n dy garu di mor uchel ag y gallai sboncio, atebodd sgwarnog mawr sbonc, yntau gan neidio mor uchel nes bod ei glustiau'n cyffwrdd â brigau'r coed. Mae e'n gallu sboncio'n dda, meddyliodd sgwarnog bach sbonc. Fe hoffwn ni sboncio mor uchel â hynny. Rydw i'n dy garu di yr holl ffordd i lawr yr heol hyd at y nant, meddyliodd sgwarnog bach sbonc. Rydw i'n dy garu di ar draws y nant a dros y mynydd, meddai sgwarnog mawr sbonc. Dyna ffordd bell iawn, meddyliodd sgwarnog bach sbonc. Erbyn hyn, roedd e wedi blino gormod i feddwl bron. Yna edrychodd heibio i'r llwyn i draen ar y nos enfawr, ddidew. Does bosib nad oedd dim yn bellach na'r awyr? Rydw i'n dy garu di yr holl ffordd i'r lleiad, meddai a chai ei lygaid. O, dyna ydi ffordd bell, meddai sgwarnog mawr sbonc, pell dros ben. Rhoddodd sgwarnog mawr sbonc, sgwarnog bach sbonc i glwydo yn ei wely dail. Mwythodd ei glustiau hir a rhoi cusa nos da iddo. Yna swatiodd yn glos wrth ei ochr gan wenu a sibrwd. Rydw i'n dy garu di yr holl ffordd i'r lleiad, yr holl ffordd adre. Y diwedd.